Empat golongan. Pasti golongan itu tau. Ega kalau pura empat golongan. Pertama, engka tau manyameng atuwonna ri lino, naekia matti ri ahera ranaka rokona. Artinya, nalolongengngi surgana lino, naekia matti ri ahera ranaka rokona. Yang kedua, engka to golongan yang kedua, mandarita ri lino, manrasa-rasa ri lino, maressa ri lino, naekia matti ri ahera suruga tawana. Artinya, nalolongengngi ranakana lino, naekia matti ri ahera akkisu pammasena Puang Allah Ta'ala malotta. Golongan yang ketiga, engka to tau manyameng ri lino, melo'i manre nawedding kananre, melo'i mappake nawedding kanapake, melo'i mabbalanca nawedding kanabalanca, matti ri ahera akkuto suruga monro tama.